Khe tin jora kaham bai bethak khakchangha, chini bubagrano loge rini hiye. 2018 ni simi o chwng BJP o khe phaiha, Tipraland, Tipraland hani hiye chwng tang phaiha. Abo tangye nainaiha, 5 bosor puron ha, chwng manya. Khe bubagrani kokno naiye chwng bwskango Greater Tipraland, ebo thangsani mario chwng thanglaina. Eke chini bale, bwskang bale kaham nuksoya hinwi bai chwng tin jora o khakchangya phaiha. Ang kok ron. Nini mung khe? Ani mung khe Sadhu Chandra Reang. Khe jotono hambai. Swkango ang 10 bosor, 15 bosor tei emne CPM no kam khe phaiha. Emne chairman no ang Gaon Sabha ni chairman Dolajai no ang samung khe phaio. Samung khe phaimani poro khe ta khe ang Motha o ha thangmani poro khe chini jati ni bak panda o twi sai bung samung tangnai chini ha ni bak panda o ha ni bubagra no chwng khasuk ye ang tini o 30 poribar, 30 poribar family, hingkhe voter khe 70 khan voter chwng twi ye bo chini bubagra no chwng ha ye chwng khakchang ye phailai ha. Aswk no ang kok pai ha, jotono hambai.